Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн патӑрта паян хӑнара паллӑ филолог, общество деятелӗ, литература критикӗ, публицист, Чӑваш наци конгресӗн хисеплӗ президенчӗ Атнер Петрович Хусанкай. Хула кунӗ ҫывхарнӑ май паян эпир Шупашкар хулин историйӗ пирки сӑмах пуҫарас терӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп, Атнер Петрович. Ыр кун пултӑр. Атнер Петрович, Шупашкар хули хӑҫан тата епле пуҫланса кайни ҫинчен пӗрре ҫеҫ мар калаҫу хускатнӑ. Историксем те тавлашаҫҫӗ ун пирки. Археологи экспедицийӗсем те чӑнлӑха тупаймаҫҫӗ. Ку ыйтупа наука конференцийӗсем те пӗрре ҫеҫ мар иртнӗ. Унтанпа мӗн улшӑннӑ-ха? Ну, мӗнле каламалла, нимех те улшӑнман, анчах та ну, тӗпчевҫӗсем каланӑ тӑрӑх, археологсем, историксем пирӗн хула пуҫланнӑ вӑл ҫапах та пӗр 750 800 ҫул каялла. Хальлӗхе эпир пирӗн хула пуҫламӑшне палӑртатпӑр ну, 1469 ҫулпа. Вырӑс летопиҫӗнче ҫавӑн пек ҫырса хӑварнӑ. Ну, ман шутпа вӑл ҫырса хӑварни пӗр япала, анчах та кунта ҫынсем пурӑннӑ, ӗҫленӗ, ну, пулнӑ кунта вырӑн, ҫынсем валли пурӑнмалли вырӑн. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Ветисуар ятлӑ пулнӑ вӑл, паллӑ вӑл. Археологсем тӗрлӗ япаласене тупнӑ, вӗсем шӑпах ҫав вӑхӑтпа ҫыхӑннӑ япаласем. Ҫавӑнпа та пирӗн кунта, ну, мӗнле каламалла, кирлӗ, йышӑну кирлӗ ҫак, мӗн, хӑҫан пирӗн хула пуҫланнӑ. Тӗпчевҫӗсем хӑйсен сӑмахне каланӑ, ҫавӑнпа та кунта халь, ну, политика енчен тепӗр влаҫсен, республика пуҫлӑхӗсен унта, ну, йышӑнмалла ҫавна. Ну, кайран вара эпир ҫӗнӗрен ҫӗнӗ пирӗн хула пуҫламӑшӗн дати ҫӗнӗ дата пулать. Пирӗн хуламӑра миҫе ҫул пулнӑ ҫеҫ мар, ячӗ те пӗлтерӗшлӗ. Шупашкар ҫак сӑмах ӑҫтан пулса кайнӑ, мӗнрен пуҫланса кайнӑ? Ну, мӗнле каламалла, пӗтӗмӗшле ӑнлантару ҫавӑн пек ӗнтӗ. Кар ӗнтӗ вӑл хула, сыпӑк пӗлтерет. Ну, ун пек, ун пек сӑмахсем пур. Калпар Яшкар алла, унта Сыктывкар тейӗпӗр тата ыттисем те. Кудымкар, да. Нумай ун пек хула ячӗсем пур, тӗрлӗ халӑхсен унта. Вӑл араб сӑмахӗ хӑй, кар, карта. Вот карта сӑмахпа вӑл мӗн хурӑнташлӑ. Ну, шубаш баш, ӗнтӗ вӑл пуҫ, чӑвашла пулать вӑл, тӗрекле, баш. Шу ӗнтӗ ӑна лантараҫҫӗ, ну, тейӗпӗр ҫар пӗлтерӗшпе. Вара кунта ҫар пуҫӗн хули пулать ӗнтӗ вӑл. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта темскерле ҫар пулнӑ, ну, пысӑк-пысӑк мар, калама анчах та вӑл пулнӑ. Ҫавӑнпа та кунта пулнӑ ҫав ҫар пуҫлӑхӗн хули. Ку вӑл чӑваш ячӗ пирки. Чебоксар унта кӑткӑсрах унта тӗрлӗрен унта ҫармӑспа ҫыхӑнтараҫҫӗ, ҫармӑс чӗлхипе ҫыхӑнтараҫҫӗ ҫак мӗн сӑмаха. Но пирӗн вообще интереслӗ вӑл. Пирӗн нумай пек ятсем унта. Чӑвашла ҫавӑн пек калӑпӑр, вырӑсла пач урӑхла. Ял ячӗсем ун пеккисем пур. Тейӗпӗр Патӑрьел тӑрӑхӗнче Ҫӗньял, вырӑсла ӑна эпир шаймурсен калӑпӑр. Вӑл вырӑсла та мар вӑл, тутарла пулать ӗнтӗ. Ну, ҫапах та ҫавӑн пек икӗ тӗрлӗ. Вӑл, паллах, ӗнтӗ ман шутпа вӑл тӗрӗс мар вӑл вообще вырӑн вырӑн ял ячӗ унта хула ячӗ вӑл пӗрре пулмалла вӑл. Унта карта ҫине унта ҫӗр хураҫҫӗ, ҫынсем те плеча. Кунта пирӗн темскерле кӑштах ҫамек икӗ мен енлӗ. Ну ку вӑл халӑхӑн историйӗпе ҫыхӑннӑ, тӗрлӗ халӑхсемпе хутшӑннин хутшӑннипе ҫыхӑннӑ япала вӑл. Ну, мен тӑвас тен, ҫамек пурӑнатпӑр. Халь вара халӑх пирки калаҫас пулсассӑн ӑҫтан килнӗ? Камсем эпир? Хӑш йӑхран? Ну, вӑл паллӑ ӗнтӗ вӑл. Мӗнле каламалла, эпир студентсене вӗрентетпӗр ҫав япаласем пирки. Тӗрӗк халӑхӗ, чӑвашсем ӗнтӗ. Анчах та ытти тӗрӗксемпе танлаштарсассӑн, ну, узбексемпе, тутарсемпе, пушкӑртсемпе тата ыттисемпе те уйрӑмтарах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫав тӗрӗк пӗрлӗхӗнчен тахҫан пирӗн эрӑччен пӗр миҫе унта ну, тейӗпӗр 200 ҫул е маларах унта урӑлса кайнӑ та кайран хамӑр кунта Ҫурҫӗр Монголи территорийӗнчен вӑл пирӗн тӗп тӑван ҫӗршыв пулать вӑл. Кунта куҫса килнӗ Кавказ урлӑ, кайран Атӑл тӑрӑх хӑпарнӑ кунта, Атӑлпа Урал тӑрӑхне. Вот кунта Пӑлхар патшалӑхӗн патшалӑхне никӗсленӗ. Но анчах та чӗлхи тӑрӑх пирӗн чӗлхе хӑйне уйрӑм тӑрать вӑл. Вӑл, ну, ҫынсем шутлаҫҫӗ, вӑл авалхи тӗрӗк чӗлхисенчен пӗри. Анчах вӑл уйрӑм тӑрать вӑл тӗрӗкҫӗсем хушшинче. Ҫавӑнпа та эпир, калӑпӑр, ытти тӗрӗксем, узбексем, унта турккӑсем, унта тутарсем пӗр-пӗринпе калаҫма та пулаҫҫӗ, хутшӑнма та пултараҫҫӗ вӗсем. Ӑнланаҫҫӗ пӗр-пӗрне. Тепӗр эпир кунта уйрӑмтарах. Ну, ун пек пирӗн халӑхсем татах та пур, тӗрӗк чӗлхисен йышӗнче унта калӑпӑр якут чӗлхи, ҫамрӑк тоже уйрӑм тӑрать вӑл кӑштах. Ҫӗпӗрти тӗрӗксен чӗлхисем унта тыва, калӑпӑр, вӗсем те уйрӑмтарах. Ну, истори ҫамрӑк кӑткӑс хӑйне майлӑ. Атнер Петрович, халӗ пирӗн шкулта чӑваш халӑх историне питӗ сахал программа, питӗ кӗскен вӗрентеҫҫӗ. Ҫамрӑксенчен ыйтсассӑн та вӗсем пӗлмеҫҫӗ чӑваш халӑх историне. Эпир кӑштан пуҫланса кайнӑ, хӑш йӑхран камсем эпир. Шкул программинче, тен, кӗртмелле? Ну, паллах, ӗнтӗ кирлӗ пире, ну, чӑваш халӑхӗн историйӗн, ну, тулли курсӗ кирлӗ вӑл. Учебник, калӑпӑр, шкул валли ӑна ҫырма пулать. Пирӗн гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗнче унта историксем пур, унта археологсем те ӗҫлеҫҫӗ тата ытти те. Вӑл кӗске те ӑнланмалла чӗлхепе ҫырнӑ чӑваш халӑхӗн историйӗ пулмалла. Халь вот вырӑс халӑхӗн историйӗ пирки калаҫаҫҫӗ нумай унта учебник пулмалла, стандартлӑ учебник, нумай учебниксем пур унта, но анчах тӗрлӗ пулӑмсем пирки унта шухӑшсем расна унта тӗпчевсен. Но пирӗн ун пек кунта ҫапах та малтан ҫырнӑ тӗпчевсем пур. Археологипе, этнографипе унта, чӗлхе историйӗпе тата ытти те. Ҫавӑнпа та кунта пирӗн никӗс пур унта, ҫырма пулать. Ӑна ҫырма та питех кӑткӑс ӗҫ мар, но анчах та чӑнах та хӑй ӑнланулӑхӗ халӑхӑн е уйрӑм ҫыннӑн, чӑвашӑн тейӗпӗр, вӑл ҫав шӑпах та историрен пуҫланать. Историрен, чӗлхе пӗлнинчен, тӑван чӗлхене пӗлнинчен. Вот ҫавӑнпа та пирӗн тӑван ҫӗршыв туйӑмӗ пулать. Ман уже питӗ кирлӗ япала. Халь вара Шупашкар хулин пуласлӑхӗ пирки калаҫас пулсассӑн, унӑн чӑваш хули пулса юлас шанчӑк пур-ши? Шанчӑк. Хула пурнӑҫӗ вӑл урӑхла. Эпир яланах калатпӑр ӗнтӗ, пӗтӗм чӑваш культури тата чӗлхе упранса юлма пултарать-и, вӑл ялпа ҫыхӑнтаратпӑр. Ну, халь ял вӑл хӑй те кӑткӑс лару-тӑрура тейӗпӗр унта. Ӗҫ ҫукки тата ҫынсем унта-кунта мӗн ӗҫ шырама каяҫҫӗ тата ытти те. Ну, паллах ӗнтӗ, енчен те пирӗн Чӑваш Республикин тӗп вырӑнӗ кунта Шупашкар, тӗп хули. Ҫавӑнпа та кунта чӑвашлӑх пулмалла. Анчах та вӑл питӗ сахал курӑнать хальхи вӑхӑтра. Тейӗпӗр унта пӗтӗм реклама, ну реклама унта вӑл е вырӑсла, е унта ют ҫӗршыв чӗлхисемпе вӑл пырать вӑл лавкка ячӗсем унта ыттисем те. Тата пирӗн ҫав мӗнле каламалла, чӑваш чӗлхи валли тумалла кирлӗ ҫамрӑк фон тейӗпӗр вӑл. Пулмалла яланах вӑл мен хулара. Ытти хулана ну, я нумай ҫӗршывра пултӑм та, унта тӳрех туятӑн, что есть вот ҫак вот Голланди хули, ҫак вот Фин хули тата ытти те унта. Пӗтӗмпех унта хӑйсен чӗлхипе паллахать. Пирӗн кунта хутӑш унта. Вӑл ӗнтӗ ман шутпа килет вӑл Ну, кунта чӗлхе кӑна мар, паллах, ун хӑйӗн сӑнӗ пулмалла тата. Нациллӗ сӑн. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫав ҫуртсене, ҫынсем пурӑнмалли ҫуртсене ҫав чӑваш эрешӗсемпе кӑштах лӗлӗхе пуҫланӑ, но вӑл сахал вӑл. Вӑл ӗнтӗ чӑваш эрешӗ, вӑл, мӗнле каламалла, вӑл тум ҫинче пулмалла, ҫи-пуҫ ҫинче пулмалли япала вӑл. Вӑл мӗн, таҫта ҫурт ҫинче пулмалли япала мар вӑл. Ну, ун пек те мӗн ӑна илемлетме тӑрӑшнӑ, чӑвашлатма тӑрӑшнӑ тепӗр чӑваш хулин сӑнне. Ну, кунта тӗрлӗ майсем пур. Ман шутпа, ҫав ну, пысӑк ҫавӑн пек нумай халӑх пуҫтарӑнакан мероприятисенче кунта чӑваш чӗлхи янӑрамалла, чӑваш юрри янӑрамалла унта, чӑваш ташши пулмалла унта, тӗрлӗ акатуйсем унта, фестивальсем пулса иртеҫҫӗ унта тӗрлӗ, ну, тӗрлӗ, мӗн, тӗрлӗ уявсем унта, хула кунӗ калӑпӑр. Унта ҫав чӑваш чӗлхи тӗп вырӑнта пулсассӑн, ну, сӑнӗ те пулать кӑштах чӑвашларах, ҫынсем те туяҫҫӗ кунта, кунта хула вӑл. Темскерле хутӑш хула мар вӑл, чӑнах та чӑн-чӑн чӑваш хули, тӗп вырӑнӗ. Атнер Петрович, тавтапуҫ пирӗн патна килме вӑхӑт тупнӑшӑн, пире кӗскен хула историпе паллаштарнӑшӑн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.